tangkapan daun guys, nggak ditarik. Mas bro. Aduh, sini. Besar mas bro. Alah, lepas. Segini lagi. Jarang belentur. Dua mas bro. Pisang coy. Ini gabus coy. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, rezeki pertama. Udah? Dari tadi lu. Udah? Udah dari tadi kok. Alah. Apa tadi? Bocel guys. Dari tadi lu man, nggak apa-apa angkat. Nanti kecilan ini kalau untuk tadi. Orang yang lama makan nggak ada kayak kecil berjalan dia nanti. Mulai guys, lagi guys. Kenapa kayak ini berhenti? Bro. Terus. Oke. Maaf mas bro, nggak nampak mantan mas bro di depan kampus. Ikan kecil yang jelasnya. Allah, kok bisa nggak? Ayo udah kayak gitu ya. Kali ikan gitu ini. Langsung. Bro. Udah round-round kau. Alah. Ini dia, mas bro. Bisa nggak kasih ya? Bisa. Mas bro. Lepas dulu mas bro.
Kalau ikan mas dia kena itu. Tuh. Wow, Wah, babon. babon lagi coy. Lihat, mencari harta karun. Cantik ya kan ikannya kan? Hmm. Hijau. Duh. Dia model pelamanya sumbernya. Biarkan dulu raun-raun. Biar raun-raun dulu dia. Up, leh, Iya ya, udah. gabus sini leh. Tarik. Tunggu biar dalam dulu dia. Awas aku. Wow, akhirnya. Awas aku. Dia bulan putus nanti. Sekian lama menunggu. Allah, Ya udah, putus kan? putus. Hilang. Situ. Dan sarap nggak bawa. Lupa paman Mas lagi. bro. Ambil pancingnya di situ. Ini dia mas bro. Putus. Belum itu angin kita tarik. Pancingin buah sini. Ah, udah hilang lah. Udah. Pengoperasian. Gak bisa pula dia ambil. Kali ini anaknya mas bro. Baby betik. Babynya lemparin ke jalan aja lah. Nggak semangat saya kalau betik babynya. Baby. Kita rilis aja ya. Hah?
Pilih saja ya, kecil kali. Terserah. Pilih saja lah. Oke. Oke Mas Bro. Tenggelam. Goyang-goyang tuh. Tenggelam kan, Bo? Rumput. Yang tadi kan hilang. Belum buka ada kolam. Turnamen kan? Kau ikut pura-pura apa aja main HP gini. Maulah kura-kura ini kayaknya ketengok. Kalau mereka seluput tapi makanya kok kayak gitu jelek kali. Kenapa sih? Ya. Di sana tadi. Suri nih main lembatnya nih. Buk. Mereng. Wow. Wah ini indukan. Indukan Mas Bro. Iya. Mas Bro, kita tangkap Mas Bro. Ini. Apa keper? Alah. Nggak kena juga, udah tenggelam. Apa? Betik ini lagi nih. Babon ini jelas nih. Anaknya udah tenggelam. Ada kerupusannya. Guys, jalan guys. Biarkan. Tarik aja ya. Kalau dapat. Alah. Udah getar. Masih nyantol. Itu aja kan. Ekstrim. Oke, apa lagi? Memang rezekinya betik babon, Mas Bro. Di babon nih Mas Bro. Oke nice. Kalau itu payah minta ampun. Durinya juga segera. Jangan disorting. Ini biasa kita tes di situ. Nah, Bo. Bukannya kena ini. Ini kan kecil yang maka. Kalau yang besar kan nampak. Oke Mas Bro, jangan lupa subscribe, like, dan komen.